daginn, smá þreytt í dag. Ég ætla að sýna ykkur morgun rútínuna mína. Og svo setjum ég andlitskrem. Ég læti þetta aðeins svona fara inn í húðina áður en ég setjum svo kremið á mig. Í vor þá fekk ég ótrúlega mikil útbrot hérna í kringum nefið. Ég fæ það yfirleitt svona þegar það eru miklar hitabreytingar og svoleiðis. En það var alveg ekstra slæmt í vor. Og Sunna vinkona hjálpaði mér ógeðslega mikið. Hún bara fór á YouTube og YouTubeaði allt fyrir mig og bara, ok, þú þarft þetta krem. Ég keypti þetta krem, það var í seti þegar ég bjó í Svíþjóð. Þannig ég er búin að vera að nota þetta krem lengi og þetta er samstarf sem ég er mjög stolt af. CeraVe. Ég nota kremið Dry to Very Dry Skin. Það bara virkar best fyrir húðina mína. En þetta bjargaði húðina minni. Ég verði að sýna ykkur mynd af húðina minni, hvernig hún var. En þetta bara krem virkaði sko á nokkrum dögum. Bara allt í einu var bara húðina minni orðin góð. Þannig ég er mjög stolt að fá að vinna með þessu vörumerki. En nú er ég ready í að mála mig. Þessi partur af myndbandinu er í samstarfi með Maybelline sem ég er ógeðslega spennt að segja ykkur betur frá og sýna ykkur meira frá. Það er ég er búin að nota og hvað ætla ég að segja, ég er alltaf þreytt til að tala við ykkur held ég. En mér langaði svo ógeðslega mikið að sýna ykkur því ég var búin að segja við ykkur í einu myndbandi daginn, ég veit ekki hvort þið muni eftir því. En þá langaði að sýna ykkur svona make-up rútínu sem er meira svona fyrir veturinn eða þú veist. Ég er búin að nota þennan og ekki fyrsta sinn. Ég elska þennan, mér finnst hann geggjaður. Ég er mjög spennt að sýna ykkur fleiri vörur og gefa ykkur góð tips. En þessa vöru hef ég verið að nota alveg lengi en sleppti því í sumar af því að ég þurfti þess ekki af því að ég á brún, annað núna. En þetta er Make frá Maybelline. Ég elska þetta. Ég elska þessa vöru. Bara að sýna ykkur það. Ég byrja að fá svo mikið af nýjum hárum á þessari meðgöngu, þú veist, ég byrja að fá okkur svona bara barta og en er að sjá þetta. Svo nota ég bronsingileið en ég nota aðeins öðruvísi heldur en ég gerði seinast. Ég setja hérna á endan, það er skemmtilega við bronsingileið að nota alls konar. Svo var ég að prófa nýjan bronser. Spurði mig þannig að Ernu hvort ég mætti ekki bara borða hann. Og það er svo ógeðslega góð lykt á honum. Það er svo bara sumarlykt af þessum bronser. Hann heitir City Bronzer og er frá Maybelline. Ég elska að setja bara bronser bara til að skyggja smá og svo nota ég hann líka hérna. Þetta er augabrúnablýantur frá Maybelline sem ég er búin að vera að nota. Og svo notaði ég þetta hérna, Brow Drama. Þetta er bara svona gel, þetta er kallað Brow Mascara. Þetta er bara svona pensilinn og þetta er bara svona til að þær haldist vel. Ekki að það sé að færa sig þarna niður og eitthvað eins og gerist oft. Þetta er bara rétt hérna yfir. Þá er ég ready. Þetta er bara náttúrulega lookið sem að ég
eins og ég vil hafa það. Nú ætla ég að ákveða í hverju ég ætla að vera í dag og það taka til dót fyrir jóga. Því ég er að fara í meðgöngujóga í dag og ég er að fara í mæðravernd núna eftir smá, þannig að ég veit ekkert, ég gleymi alltaf að tjekka hvað það er sem að við með, þú veist, hvort ég var undirbúin með einhverjar spurningar og eitthvað. En svo þegar ég mæti í mæðravernd þá er ég bara hvað var aftur sem ég var að pæla í daginn, þannig. Ég er með þessa tösku, svo er ég með þennan kodda sem við eigum að taka með okkur í jógað. Svo er ég með teppi, ég er með jógadínu, ég er með þessa tösku líka. Þannig að ég get ekki haldið á myndavélinu núna, ég ætla að drífa út í bíl og ég er bara svein. Sjáumst smá. Ég er á leiðinni núna í mæðravernd og ég veit ekkert hvað við erum að fara að ræða en ég ætla að gefa ykkur update eftir. Í dag er ég komin á viku 20. Já, í dag er ég komin á viku 25 og þú veist, mér er bara búin að líða svo ógeðslega vel en ég ætla að gefa ykkur smá svona meðgöngu update á eftir og kúlu update og allir pakkinn. Hæ. Það gekk vel. Allt er út í mig allt, já. Ég er enda með smá háan púls, en það var ekkert áhyggjuefni. Fekk ég hjartslátt, ég skal senda þér núna. Veistla? Já. Ok, ekki. Já, það bara gekk allt saman ógeðslega vel og bara, hún var einmitt að spyrja mig hvort að við þurftum að fara að skoða allan ákveða fæðingarstaf og skoða með námskeið og ég sagði henni að við erum alltaf búin að panta námskeið. En það gekk vel, ég tala bara betur við því í hátinn, er það ekki bara? Jú, gjör það. Ok. Ok, bye. Bye. Það var eina sem er pirrandi, ég er ekki ennþá sjúkratryggð og ég þarf að borga alltaf 10 skall til að fara í mæðravernd sem á að vera frítt held ég, en Svíþjóð ætla bara ekki að leyfa mér að flytja. Svíðarnir vilja bara hafa mig. Þetta á að taka sko 4 til 6 vikur og núna eru komin sko, ég veit ekki hvað margir mánuðir síðan ég kom. Þau mældu bara kúluna, eða konan sem ég hitti, mældi stærðin á kúlunni og já, ég var með, eins og ég sagði áðan, þú veist, ég var með svolítið háan púls en ekkert sem ég þetta var áhyggjur af, ég ætti bara að fylgjast með því bara. Já, fórum yfir það hvort að ég væri búin að panta námskeið og hvort að við erum búin að ákveða fæðingarstað. Ekki alveg búin að hugsa út í það. Já, við þurfum kannski að fara að kynna okkur það. En við erum bæði búin að panta okkur í brjóstagjafanámskeið og fæðingarnámskeið. Ég held að það sé mjög gott. Þótt að ég sé búin að horfa á fullt af einhverjum myndböndum, þá held sé mjög gott líka fyrir Tómas að þegar hann er ekki beint að horfa á fæðingarmyndbönd, þannig að það verður fínt fyrir hann líka að fara á námskeið alveg eins og fyrir mig, þannig að við förum bara saman í það. En nú ætla ég að drífa mig í vinnuna. Ég sé ykkur þar. Gleðir maður mikið þegar sólinn skín. Ég er á leiðinni núna í dekkaskipti. Komin á betra dekk núna. Ég er að fara að skella mér í meðgöngujóga. Og mér líður bara eins og þetta vlog hérna hjá mér er bara ég í bílnum að bruna. Þetta er mest í stúrstagur. Þetta er ekki oft svona. En nú er ég bara að bruna í jóga. Sé ykkur þar. Ég er búin í jóga og ég steinsvaf. Þetta var svona voða rólegur tími í dag og ég bara, nei, þetta var svo kósí sko.
og var bara að hlusta á tónlist og syngja og ég alveg sofnaði með dreymdi og allt sko. En þetta er 3. tíminn og ég er farin að læra þessi lög en ég er að fara núna í Pennan Eymundsson og ætla að fá mér kaffibolla og eitthvað hressandi. Ég er svolítið svöng, þannig að fá mér eitthvað smottir í og Sóla þarf að koma að hitta mig. Ég ætla að fara að vinna þessi myndbandi og hún er að fara að vinna úr einhverjum myndum held ég. Þannig að við ætlum að gera það saman. Sjáum þar. Það er bara að gefa ykkur smá bumbu update. Í dag er það komin vika 25. 6 mánuðir, held ég. En núna ætla ég bara að taka málninguna af. Heyrnartólinu hér og miðinn hérna. Leiddist. Djöfull er ég glöð. Það hefði einhver getað rænt þessu léttilega. En manneskjan sem sá heyrnartólin ákvað ekki að taka því. Ég og Tómas förum alltaf að sofa á kvöldin klukkan svona 10. Klukkan er núna... Hvað er úrið mitt? Nei, sko, svona er ég bara alla daga. Ég bara er svo lost eitthvað. Þú veist, gleymi heyrnartólunum mínum. Ég finn allt í mér ekki með úrið mitt. Ég var samt með það í dag. Gleymdi ég kannski líka í pennanum. Það getur ekki verið. Hei, nenni ekki að pæla í. Já, við förum alltaf rosalega snemma að sofa. En ég er ennþá bara mjög miklu orku. Bumban er orðin frekar stór. Sjáu naflan. En þetta var bara frekar yndislegu dagur. Mér fannst mjög gaman að heyra hjartsláttinn. Ég vonaði ykkur að finnst skemmtilegt að sjá make-up-rútínuna og skinnkerið í morgun. Þetta er allavega allt saman vörur sem ég fíla og mæli mjög mikið með og ég er búin að prófa. En ég ætla að taka bara make-upið af mér, setja með krem, fara náttföt og svo bara hafa kósí, horfa þátt kannski og svo fara að sofa. Takk æðislega fyrir að fylgjast með þessum degi. Ég veit ekkert hvernig þetta myndband, eða hvað varð úr þessu myndbandi. En ég vona ykkur að þóttir skemmtilegt að fylgjast með. Ekki gleyma að likea og kommenta ef þið hafa eitthvað fallegt að segja. Ekki gleyma að íta á subscribe og bjölluna til að fá tilkynningu næst þegar ég posta. Góða nótt og sjáumst í næsta myndbandi. Heitó.